ninde uberewe uhiga abandi? Mbadutse mpimba ntahimbawe, nje mpungetwa nanahutswe, guhumbye no guhendahenda, guhumeka ni hamana. Ariko akanihisha inyuma y'ibyo, nkagenda numva kandya mu nda, niha imyambarire y'abubu, nabuze uberewe uhiga abandi ngo mbare n'ubwihoreza akakana karira gashaka kubigana. Jye nabona nyizigize akamini jipe n'umukecuru w'incura mu ncunda, mbona n'agakabutura ku mukambwe, nyina wa papa muri pasora n'agapira, ayiwe na bibi yatebeje buruteri. Ngani imbere nsiga inzira ibirenge, mbona igikwerere mu gikwembe, agapataro umwangavu kamukwega, ngo nikora nivuvuze rabanakita. Mushiki wanjye ari mu gashati, shabara agasharupe n'agashari, ayiwe bibero byagushije amaso. Mbariza wowe kabyarawe, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuzi y'umwana arashaka kubigana. N'uyu w'agashati gasa gashitu, kagasana kasha gushotora, utashoza ugashukura, maze ugashangurwa n'ubushake, ngo ubushahe bwahise bugushoka. Ukishinga nyiribigusha, ukabishumiye mutarushinga, ugashega uvunjisha ngo ashime, nyuma yo gushegera ayo mashene, maze ugashetera mushikake, wowe ushigaje imishumi y'ishati, gushorwa bikabisengesho. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu boshya Manuel, y'utuziriko bakaraze burunga, nk'uhaga karazi nago buzingo, ku mutwe kazingiraho buzeru, zimwe zinatendera ku buzuru, no ku buzutu nta gahuzu. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa imisatsi yonse, igenda itsibura kubitsa hetse, ndetse inafubitse ibitugu atunze, hari naho anatsimba gatatsirisha, aho imvuvu zitsitse ngo zimwotse. Ni wa muhungu w'akagofero, gahimye gakinga ni nk'umureko, nkitegura nakavure bihwanye, kubona uko areba ari akatazwi, guhuza amaso ari akazami. Mbariza uberewe se ko ari n'uyu mukobwa upfutse uruhanga, utazi ikizinga nyir'ubugenge, nyir'igipfundo gipfutse hepfo, nka kumwe ipfukire barifunga, cyangwa hose ari yuti bayitera. Mbariza wowe kabyarawe, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuzi y'umwana arashaka kubigana. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu madarubindi, manini bimvuna kukubwira, umukara rwose bivuna kumva, ava ku ruhanga akora ku bwanwa, bisa no gukinga ibishyi ku maso. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa se wisize, nyiramatwi batobaguje inzuma, se w'amazuru asutse amapesu, bisa no gufungisha izivisi. Safite iherena no ku gakondo. Dore n'umuhungu ufite iherena ku gutwi konyine atari yombi, ijosi rihambirije umuringa munini w'urubaho rw'umukufi, umva ni nk'umunyururu mbona bihwanye. Mbariza uberewe se ko ari dore uyu nyampinga yaritatse, mu maso asize amoko yose, nk'uwakora ibendera rimwe ry'isi, amabara yose akajyamo indani, subwo ntimuzi umukororombya, nyiramabengeza ngo mutahe. Mbariza uberewe se ko ari dore uyu muhungu w'ikoboyi, ikuruka mu mfundi kwishoka, ariko gutakana ntibikunde, kuko buri kanya arazamura, imifuka yasanze ruseke hepfo, kubona icyo yambariye ubikeka. Mbariza uberewe se ko ari uyu mukobwa w'ijipa manjwe, iyo udahunyeje ubona ari ntayo, isa n'ubusa rwose ubunini bwayo, inasa n'isumbye ubusa risani, isatuye byenda gusa nka yose, n'ubusa isumbye agasentire. Mbariza wowe karamba we, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuzi y'umwana arashaka kubigana. Ngaho ndebera uyu mukobwa, ahubwo arasutamye hisha amaso, oyambiswa ntenda kubona munda, kuko isoko rekiyo ndayiruzi, amaso azi n'imisusire yiwe, nagasine mibisi bisanzwe. Mbariza uberewe se ko ari uyu muhungu se w'agapira, karuma ibizigira bigakwega, indadore n'agaheto gafoye, gatuza ibituze ni nk'amabimba, umenya ngo ni umusore urya ibyuma. Mbariza uberewe se ko ari n'uyu mwari jipi nakwega, itanafubika inda n'umukondo, nta gukwira intege n'ibyano, yaranakohoye uyu mukobwa, n'amatako batoboje imitako, ngo iki ngo ni tatuwaje abato bayita. Uberewe se n'uyu muhungu mwiharire, ngo uwo yabunuje burundu, ubusabwe bwenda kubyina sambwe, hareruye aheneye ijuru n'isi, ubunini bw'ipantaro ye ntibuzwi, ingutiya n'ubwo bwoko bwayo, dore n'ubwambure mu ntano. Mbariza wowe kabyarawe, mbariza uberewe uhiga abandi, mbariza bwangu umuzi y'umwana arashaka kubigana. Dore ibibero by'uyu mwari mana, w'ibice bimwubatsiye pfiriya, kuri bimwe Imana yagize ibanga, rurema yipfurikiye ahera, urabona byenda kwishushanya, ku buryo wabibarira ubuso, kuko umuzenguruko uburuzi. Ubu se haberewe uyu muhungu nyiragashati, ariko katashyizweho amapesu, kugira ngo kaname kagatuza, ngo moya yanganya kanyereri, bisa n'agakenke kahabyutse. Uberewe cyane n'uyu mwari, uri mu gapira gasa gapande, gasumbya kandi isutiya yiwe, kazira kurenga inda n'umukondo, agakondo kanamiye rubanda, ariko buriya si akaromba. Ndetse ako gapira karamukwega, gatuza utubere tumeze impindu, nk'utudimu twiteze nk'udutunda, imoko ze zitumye ni nk'icondo, ngire ko zenda gutunguka.
ni nk'udutemeri bamuteze igituza, imbavu zitondetse ku rutonde, no ku rutirigongo nta gatenge, ibitugu bitonze bitonyanga, urumeza ruvanze n'amaribori. Oya iyo si ikabutura isanzwe, uyu muhungu arakengesha. Ikizaho cyita ubunini bwayo, nabane nk'uyu yaba akwira n'inkweto agenda kurura ubwato. No kwidunda ni nayo ngendo, umusatsi ntabwo asokoza unazi, ahubwo yanitse umwatata ukamwikanga abunze umwaku, umwana wangijwe n'ifege. Mbariza wo karamba we, mbariza ubere uhiga abandi, mbariza bwangu mpozi y'umwana rero ashaka kubigana. Ubu yuwaga kabutura si umwari, gatoka kanjwe gasa urubindo, ko ni kareso wabyita nk'impanga, ntacyo gasumbye umukaba cyane, nakenda k'imbere ndakaruzi, izina mu cikupa niryo bakita. Dore aka gapantaro k'umukobwa, mu mabuno n'agapine gapanze, kamufashe byenda kumuca mu nda, hagiye gukuramo se nimuzi, mu manura mwese afashe igitanda. Dore umwari wiyambitse agakanzu, karamuhobeye n'imahwane, nk'akumubamba ingoma bigenza. Karabona uboshye nyiraburondo, bisa n'ibitwibutse uko yavutse, habe n'agakombe nazo mindani. Mbariza wo kabyara we, mbariza ubere uhiga abandi, mbariza bwangu mpozi y'umwana rero ashaka kubigana. Gasizi ndabona inganza, akasinza birancanze, reka nza nyibete maze nsoze, mbatani ihurizo ridasiguye ryo kumenya ubere uhiga abandi. Mukibona waba bahiga bose, muzantumize nzana imidende, nzana imidari, nzana imiringa, nzana imikufi, nzana amafeza, mpembe ubere uhiga abandi uzaba yambaye yikwije.